Heedimasita w'eishomero eri naagira ngu gavumenti ekozire eky'amaani okubombekyera eishomero ry'omurembe kandi haihi buri kimwe bakiteiremu. Chairman w'entebe ya kashatu ahabwa Mayanga aha niho agiziire ngu eishomero eri ritakiizire mu kyanga abazaire abaingi n'abeegi bariyo nibabonabona ekibe kyareeta n'embandama omu kyanga. Eki batatuhaire, batuhaire kompyuta z'okuhika 30, library bakagikwipinga, science batwombekire science laboratory ibiri kandi n'ebyokwetaaga byona babitamu ebya science. Tubaire twine challenge mpango munonga ahabw'okuba ebyanga bingi biri remote biri omu mashonshorekye g'ensi wahika nanka omu Rift Valley, Kigyende, waaza Rwoburunga, Kiyanga Notangaara munonga abantu ku bakuruga okwo nibashomera nkahi? Abeegi borekire okushemererwa kw'amaani ahari gavumenti okubareetera eishomero erirungi kandi eririmu buri kimwe obu bakushashura n'akasente kakye munonga. Eishomero ritakaizire bakaba babonabona batambura mayiro zirengire ikumi for instance bakaba baza Mutara Kuruga hanu kuza Mutara ni mayiro ikumi n'okukiraho. Kugira ngu bakombeke gye laabu, baatuganyira kugira ngu naitwe buri omwe eki yaaba atakumanya kuri akimanye hanuya kandi na egizamuzi ku ziriize kugira ngu byona tube tubihikire tube nitubimanya. Twigirira enyima oku twabaire turi, even oku oshanga omwana yahika nk'omu senior three atakumanya na Bunsen burner n'ebindi bikwato ahabw'okuba tukaba tutabyine. Kubanza gavumenti etakatwombekiire egi science lab, tukaba tutaine chemicals, tukaba tutaine na maizi g'okukoresa, abaana bakaba batakora practicals. Gavumenti ekahinguza ngu buri gomborora yoona okwetoorora eihanga Uganda rigire eishomero rya gavumenti erya siniya, abamwe nibageta seed school, n'ekiro ky'okureeba ngu haabaho oburingaaniza kyahika omu bikwatiraine n'eby'obwegyese. Gashakwa Abraham, Morgans, ahabwa TV West.